Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan nahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak so taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di Minggu Rogate tanggal 5 Mei 2024 ima natar surat di Evangelium Matius bidupitu ayat sada rodi ayat 10 sada. Doho topik minggu saya nama jalodo nasa namangido. Setiap orang yang meminta akan menerima. Hujahama dihita songonoma didok hatan itu hata. Unang hamu manguhumuhumi asa unang hona uhum hamu. Ai panguhumum munaido si uhu ponoto tuhamu. Parsuhatom munaido si suhatonoto tuhamu. Ahama pola pabereng-berengonmu silbak-silbak na di mata ni dongammu. Ia nasatiang na di mata mi dang dia toiho. Tung patuk ma dohonommu tudongami uahu upak majolo silbak-silbaki sian matami hape nasatiang do di matami eho pangasi jumulu ma upat tiangi sian matami dung pei asa pikiranmu manang beha pangupakmu di silbak-silbak na di mata ni donganmi unang lehon hamu arta nabadiai tu akajurangga jala unang ma dang guruho kamu mutihamu tujulu ni akababi sotung diluluti i doho pakna laus humusor manaroso hamu pangidu hamu ma sai na lehonon na do hamu lului hamu ma sai na jupanga do hamu tuktuhi hamu ma sai na ukapon na do di hamu ai sai na majalo do nasa na mangido sai na jupangad do na mga lului, sai na ukapod do di na manuktuhi, ay ise siya kamu jolma na mga lehon batu tu anak na molo idah di pangido. Manang naolo mga lehon ulok molo dekke di pangido. Gari hamu akapar jahat uboto mga lehon basa-basa na dinggan tu anakom muna. Lam amamuna na di banwa gijangima so lehononna arta nadinggan di namangido tu ibana ima hatan itu hatta di hamua kadongan sahapor siaon songon nataboto ia turpuk jamitaon masih bagian sian jamita ni Yesus di doluk dopeon manang na lebih dikenal dengan khotbah di bukit guarna pe khotbah jamita teh aka panugunuguon, pangajarion, poda, sipaingot, soso-soso, manang ora-ora, larangan, bahkan aka pesan moraldo na jupang disi. Lausiman waing na taida di bagasan trupukon. Jadi molo tapamanat pinomat adong matuluhal na jupak kita sia jamita ni Jesuson songon natar surat di trupuk jamitaon. Na perjulu di dok unang mahita manguhumuhumi. Jangan menghakimi. Buasa, tutuna parjulo akamang dohot tamuinang, alahola Tuhan do natuk manguhumi jolma. Ay ibana do panguhum sitigor rohai. Jala hola Tuhanido natigor, nasitong, jala sempurna. Anggo jolmaon na pinatigor-tigor doon. Laos na marguar si tigor pe taho. Anggo jolmaon na dipasitok-sitong do hitaon. Laos na marguar si sitok pe taho. Napaduahon, buasa dang boy hita manguhumuhumi dongan. Ay hita pe siuhumod do. Alani i dak tugas ta manguhumi dongan. Idu asa didok di bagasa trupukon. Panguhumum munaido uhu ponoto tuhamu. Jala parsuhato munaido suhatonon na tuhamu. Idu asa didok Jesus tu akasiboto surat dohota kaparise ditiki
naing tingga konon nasida batu tu sahala buru-buru na terdapok merlaka pilit tertangkap basah berbuat jina. Didok Jesus manang isi siak kamu na somar dosa ima jumulu maningga ko batu tu ibana. Budi tajah harupani di Yohanes 12 ayat itu. Uroha jala memang ido hobar tu patik ni si Musa ikon patingga konoto do batu tu akan mangulahon si songoni. Jadi boidoi taida no ditolu Musa 20 ayat 10. Hobar tu patik ni si Musa aka namangulahon dosa si songoni ikon dipatinggak ko do batu tu ibana. Ima rupani mangihuton patik ni si Musa. Alanido ubigay lahubi mana sida sada pinicang ni panggora ni rohana be jumulu ma akasituai gabe tinggal ma hola Jesus akuk ni buru-burui na jongjong disi. Ima rupani tajaha anon di Yohanes 12 ayat sia uduk ni nahudok nakiningani. Dia nanaing dohonon na disi. Nanaing dohonon na ima molo jujur dohita sudi mangoku tuk suadong do siya kitaon na sempurna. Danga dong siyan hita jol maon na liya siya dosa ng hahurangan. Manang isi petahoy bana. Termasuk dua kasiboto surat doho takaparisei na mga rajumi manang na say mga rajumi diri na rupani ubadiaan siya nakadongan na. Bukti na sobarani na sida madangguri buru-buru na targobangi. Lapatan na disi sadar do na sida pabuan na sida pe mardusa do. Alay memang say anong dosian hita jol maon na merasa manusia setengah dewa ate. Songon hatanya dei akan sok suci, sok badia, sok hebat, sok sokan, dohot sok na asini. Tutuna patuluhon bahasa diorai manguhumi-humidongan ala memang berbeda do hita sudi dalam banyak hal berbeda do jolmai. Ido asarong istilay na madok serupa tapi tidak sama. Jadi dang bui paksahonota, standarta, ukurata, selerata dohot akan asing itu dongata. Haru ukuran ni salawar tapi ngabeda ate. Hamu akanungan, molo diorai hita asa unang manghumu-humi dongan, bukan berarti gabedang bui hita paingotod dongan. Bukan berarti dang bui menaringoti dongan. Bukan berarti dang bui mengoreksi dongan. Molo songonido, dohonon na dohita anon siraja tega. Ia soi jol manaso peduli tu dongan na. Jala tugas ta ima, ikon masih paingoti-ngotan dohita na manguduo. Buasa, aladang adok sian hitaw na sempurna siko. Dungi menghargai dongan, manang mengapresiasi dongan. Unang pajongjong dirim gabe hakim tu ibana. Soal adong hahurangan na, manang halubian na, paluas matuhani manguhumi ibana. Ay sipata na sibuk dohita te para sohon siliting di dongata. Hape silitik tapi buka-buka do. Kanido na nidok na diturpukon, ia silbak-silbak bui taida di mata nidongan, hape tiang di mata tadak taida. Taboto do kan silbak-silbak, selumbar. Ima na perjulo na bui taida siya turpukon. Napadua kon, unang lehon hamu artana badiai tuaka jurangga. Jala unang ma dangguro kamu muti hamuna tujolo niya kababi. Sotung diluluti i doho pakna. Laus humusor manaroso hamu. Ima didok di ayat onomi. Hamu akamang doho tamuinang molo jinahan hatorangan nyaka napistar taringot tu ayat onomon. Sada pesan na naing dohonon na ima dak pola say sudi pabuaw tu jolmay. Arong do hal-hal na ikon si jagaon asa unang gabi si hataan. Sarana rupani molo tataringoti taringot tu Jesus Kristus tu nasosi huton Kristus jalan naso mangatusi manangdang paham taringot tu poda ni ha Kristeno tai boy do yan non gabe bahan olok-olok. Dus may songonak ka na masanwaing ditaringoti ha Kristenon tu naso Kristen manang tubalian ni ha Kristeno ni ujung na gabi merbeday ala ni
terjadilah perdebatan na somarhaujungan. Ditaringoti Yesus na soporsia tu Yesus, ujung na gabebahan lelucom maatong. Ido maksud na di ayat onomi. Jadi semacam kata kiasa dopan-dohan artana badia, jurangga, molo di hata Indonesia tabering rupane jurangga dido anjing dohot babi. Napatuluhon totu berkaitan tu guarni minggu tai ima rogate na marlapatan martangiang. Tangiang ima hosa manang napas. Dus songo jolma molo somar hosa be na umate may dohonon. Songonima nang tangiangi dingulu ni ha Kristenota. Ducun namate duhita molo suadong be partangiangon. Alani unang matcohot tita martangiang asa unang didok kita namate. Didok di bagas satrupukon, say na majalo do nasa na mangido, say na jupangat do na mga lului, say na ukapot do di na manuktuhi, di ayatua luyate. Molojolma olo do manulak pangiduata, manulak pangiduan ni dongan na jolma. Olo do dang mangguhi pangiduata, pangiduan ni dongan na jolma. Olo do mulak belgik kita sia julona. Dang dileapuang, hape ngai say huili hilik dan italo. Ang gode bata nak songoni, say nama jalo do nasa namangido. Setiap orang yang meminta akan menerima. Pasti doi, dang adong siragu honot tadi si. Holani tutu perlu dotong pamanatot tapangidua tai. Boha nunga hobar tulomo ni rohani Tuhani manang hobar tulomo ni rohat tado di somma rikot ingotot tananido ni si Jakobus di Jakobus 4 ayat 3 didok di si namartangiang doha munian alai dang majalo ala sala tangiang muna ay naeng paswasay hono muna dui di bagasan hahisapom muna. Jadi mulu adong kamang dohot tamuinang manukun adong do tangiang nasala omma. Didok salah tangiang muna. Buasa salah sebab yang kamu minta itu hendak kamu habiskan untuk memuaskan hawa nafsumu. Naing papuason hisap-hisap ni dagingna. Jadi ima tangiang nasala. Alani disomma rikot koreksiota akapangidua tai. Na pasti hobar tuturpukon dang adong pangidua tai naso diului manang ditulak debata molo hobar do itu lomo ni rohani debata. Taingo tate. Sebaliknya dang mungkin atong uluan ni debata aka pangidua tai molo naing paswasa honota hobar tu hisap-hisap ni daging ta. Dang mungkin ate. Dusmei songon natoras maradupon ianak konna dagu diulu ya tong pangiduan ni geleng nai molo mabahen hamamago dui di ibana mabahen hasusaad di ibana dang naswadong di natoras nai alai ala diboto natorasido aha narikot di geleng na songoni manang Tuhani maradupok kita ditangi du sudi tangiak tai jala dilehod do tuhita akan nata pangidui hobar tulomo ni rohana. Atong pangidu hamuma say na lehonon na do tuhamu. Lului hamuma say na jupangat do hamu. Tuktuhi hamuma say na ukapon na do di hamu. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Say paurato may di bagasan rohanami. Asa di perbuih katami, perbuih nadinggan perbuih natonggi. Di bagasan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin.